Mba'eichajoaitépa hína péina ñaime jeýma jajepy'amongetamie jey hag̃ua ko Noé rekovekue ha mba'épa la ojehu va'ekue. Ja'éngo ko ikuehe ke ohasa rire siete día ojeike hikuái pe várkope ndokýi hague. Péro pe og̃uahẽvo pe octavo día oñepyrũ ha'e péicha ñande Ñandejára Ñe'ẽpe ko Génesis 7, 10 al 13 ha el 16-pe avei. Ohasa rire siete ára, y oñepyrũ ojaho'i yvy ape. Noé oguereko seiscientos áño, ha upe áño pegua ára diecisiéteve me mokõiháme hérava Iyar osoro sapy'a opaichagua yvu osẽva yvy árigui, ha yvága rokẽ guasu y jokoha ojepe'a avei. Peñeimahináiko che angirũ, opupu la y ko yvýgui, ha yvágagui katu ou katarátaicha la y. Pya'eterei, tenonderãngo hayvi'imimínte hína kuri ha upéi ou opupu la y yvýi ha upe moménto peñeimagina peẽ la hentekuéra oñepyrũ ojedesespera. He'i ñandéve la historia bíblica ke la hentekuéra oho oinupã la árka rokẽ, péro upévagui Ñandejára voi ombotýkuri, nemandu'ápa? Ha ko'ág̃a ndaikatuive mba'eve ojapo hikuái. Ha oñepyrũ upémaramo he'i hikuái mba'e la ijapóta. Ha ko'ág̃a la y por lo visto ojupíte ojeve upémaramo oñemombo oñapytĩ hikuái pe ifamiliakuéra mitãmimi umi animal ári, ojupi ha'ekuéra umi animal ári ha oho oheka hikuái pe ijyvateveha. Pe animalkuéra odisparapa la ýgui ha oheka la ijyvateveha. Péro oikuaa mba'épa he'i la palabra de Dios? Ke okuvripaite hague la ýpe cuarenta día ha cuarenta noche okyje okuvripaite la yvy ape ha las montañas más altas. Ha casi 9000 metros oreko la montaña más alta. Sin embargo, he'i upépe ohasa hague 15 codos, o sea, siete metros y medio jey ohasa pe montaña más alta ae. O sea, ko yvy ape ári oĩva guive yvypóra ha animalkuéra, guyra, taha'e ha'éva omanombaite. Ha mba'éicha rupi ojehu upéva? Pórke la hénte naiñe'ẽrendúi la Ñandejára. Ha iñinteresánte la he'íva ko'ápe, upe árape Noé voi ha hembireko oike pe várko guasúpe ita'yrakuéra ndive, hérava Sem, Cam ha Jafet ha hembirekokuéra avei. Éntre óchonte ojupi hikuái, siéndo ke oĩ tánto lugár, ke tristésa! Ha péa la ñe'ẽrendu'ỹ oguerúva. Upéva che angirũ iñimportánte nde ha che jaasepta ko Ñandejára propuesta. Ko'ág̃a oñe'ẽta ñambopu'aíma la barco, péa pe barco hína héra Jesucristo ko'ápe. Ha nde ejupírõ péa pe barco-pe, katuetei emohu'ã porãta, porque ha'e voi la barco ha ha'e voi la capitán ñanemog̃uahẽta al puerto con seguridad. Jajupíkena ha jaha péa pe barco-pe che angirũ, ikatu hag̃uáicha ñamohu'ã porãmbaite oñondivekuéra. Ñandejára tanderovasa ko ára.